yemma ɛzizen ur ttru, ma d ttar am t-id-rreɣ. Di lɛezza hder ar Et voilà, donc, ad nuɣal arma d Lpari, surfet-aɣ, juste ad ncudd lexyuḍ akken ilaq, ma ara iliɣ weḥd-i des fois cudden. Donc, ad nuɣal arma Ferḥat Mhenni, qui est bien sûr président de l'Anavad, neɣ le gouvernement kabyle provisoire, ad s-iniɣ azul. Azul a Muḥ. Voilà, donc, a Ferḥat, iḍelli i d-zzin 50 iseggasen ɣef wasmi tzureg neɣ tewwi tmurt n Lezzayer timunent, yeɛni s yiwen wawal neɣ s yiwet n tuttra, 50 iseggasen tura i iɛeddan neɣ i d-yezzin ɣef uzarug n tmurt, amek i d-yesfaydi wegdud azzayri di timunent-agi, neɣ amek i d-telḥa tmurt 50 iseggasen, ama si tama n tsertit, ama si tama n yidles, neɣ si tama n tutlayt, kečč amek tettwaliḍ 50 iseggasen-agi i d-telḥa tmurt? Ulac agdud azzayri, llan yegduden izzayriyen, llan iɣerfan izzayriyen. Gar-asen yella uɣref aqbayli. Balak nekkini sɛiɣ azref ad d-mmeslayeɣ ɣef wayen yeɛnan aɣref aqbayli, ɣef tmurt n Iqbayliyen, ɣef tmurt taqbaylit, mačči d ɣef temnaḍin nniḍen yellan di Lezzayer neɣ iɣerfan nniḍen. Yal yiwen yesɛa azref ad d-yini d acu i d tamuɣli-s, ad d-yini d acu i tt-isfin imi iḥuss nnig tiyaḍ deg wayen yeɛnan aɣref aqbayli, yakk d temnaḍt, d tmurt taqbaylit. 50 iseggasen-agi nekkat d wid n lḥif, d wid n miḥyaf, d wid n twaɣit, d wid idammen, d wid n leɛtab, d wid n lmut. Kra n wid mi tezza tasa, ẓran d acu i d-iwwi listiqlal neɣ timunent n Lezzayer, nenwa ad d-tawi tilelli d yiseɣ yakk d lxir i yal amdan, taggara tewwi-d ǧahennama, times i tmurt taqbaylit yakk d uɣref aqbayli. Tettwakkes-aneɣ tutlayt, yettwakkes-aneɣ yisem, ttwakksen-aneɣ izerfan, ttwakkes-aneɣ tudert, nezmer ad t-id-nini, kra n wayen yelhan yettwakkes-aɣ. Yeɛni tebɣiḍ ad d-tiniḍ 50 iseggasen-aya d nekkni, yerkeḍ-aɣ udabu azzayri s yisem n taɛrabt d tineslemt, s yisem n racisme, miḥyaf gar wa d wa. Yeɛni tebɣiḍ ad d-tiniḍ, wagi ad aɣ-d-isellen ladɣa imɣaren neɣ timɣarin, lbaraka, d akken llan agad i d-isfaydin di timunent, llant temnaḍin ur d-nesfaydi ara di timunent-agi, et en particulier neɣ ladɣa tamurt n Leqbayel. Ur d-nniɣ ara llant temnaḍin i d-isfaydin. Nniɣ-d belli tamurt taqbaylit d tin ur d-isfaydin ara. Ma llan wid ara d-ikkren i wakken ad d-inin sfaydin si kra, ad ruḥen ad t-id-inin. Nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ ur sɛiɣ ara azref ad meslayeɣ s yisem n wiyaḍ, heddreɣ s yisem n unabaḍ, s yisem n tmurt taqbaylit. Imi d awal ɣef unabaḍ, nniɣ-d, donc, votre gouvernement, neɣ anabaḍ aqbayli, di teɣzi n 50 iseggasen, azgen n temḍi neɣ azgen n lqern, d aselway neɣ d aneɣlaf neɣ d aserti neɣ d aserdasi, tout simplement, tmurt-agi neɣ awanek-ines, 50 iseggasen ulac win i d-yennan d akken ɣelṭeɣ, ad beddleɣ tikli. D acu d awal-ik ɣef waggad-agi yesselḥan tamurt? Ṭṭfen-tt s ddreɛ, ur s-ttserriḥen ara alma s ddreɛ. Et justement. D wigi nekkat, d wigini, d tagi d lɛeqliya-nsen, d tagi nekkat i d tamussni-nsen, d wa i d abrid i d-wwin, ur ṭṭifen ara adabu s tugdut, i wakken ad s-brun s tugdut. Ad teḍru yid-sen am akken teḍra i Mubarak, akken teḍra i Lqeddafi, am akken ala teḍru i Bachar el-Assad. Dagi, ma tebɣiḍ tuɣaleḍ-d ar waḍu i d-isuḍen, ma nezmer ad s-nsemmi aḍu n tlelli, di le Moyen-Orient, i yesseglan s waṭas n yiselwayen iremmaɣen neɣ isnarafen. Ur umineɣ ara belli Tunes akk d Libya usant-d di le Moyen-Orient. Non, non, udra-d, nniɣ-d le Moyen-Orient, mais Maṣer, ad d-adreɣ après, bien sûr, la Tunisie, le Maroc, di tferka, di tferka n ugafa, voilà. L'Afrique du Nord. I tumneḍ belli aḍu-agi ad d-isuḍ ar Lezzayer? Isuḍ-d izgel Lezzayer, mi ad d-yuɣal. Mais, c'est-à-dire, il y avait quand même quelques rassemblements, il y avait aṭas n tmesbaniyin i d-illan, maca kan xsint, ur d-banent ara akken ilaq. On n'était pas bien organisé. Tous les samedis, il y avait de... Alors, peut-être, il faut revoir la stratégie. Ur umineɣ ara di ṛṛadyu i yezmer bnadem ad d-yini ayagi. Kat, lameɛna nwala belli ḥala Leqbayel i d-yekkren i tikkelt nniḍen. Deg wakken d Iqbayliyen i d-yekkren, mazal ccek yellan ɣer Izzayriyen ɣef Yeqbayliyen d win yeddren, imi jebden akk iman-nsen, i wakken jebden tiḥeṣṣirin-nsen, i wakken ḥaca Iqbayliyen ara iqablen taluft. Ɣef waya, nekkni nekkat i wakken ad nḥelli tamurt n Iqbayliyen, tamurt taqbaylit. Tella yiwet n tuttra nniḍen, une question. Yal tikkelt, ad d-nini Lezzayer d tilemẓit, neɣ jeune, acku 50 iseggasen seg wasmi tzureg, neɣ tewwi timunent. Amedya, tamurt n Lustṛali tewwi tilelli-ines, u tekkes-d iman-is si tmurt n Legliz deg useggas n 86. Dagi nezmer ad nwali aniwer tiweḍ ass-agi. Ilmeẓyen izzayriyen, tirga-nsen, le rêve, c'est d'aller en Australie. Et par contre, c'est le contraire pour les Australiens. Ils rêvent pas d'aller dans ces pays-là. Ur fhimeɣ ara asteqsi-inek. Wagi kra d 50 iseggasen ɣef timunent n Lezzayer i d-tḥella tmurt taqbaylit abeɛda, axaṭer tlata ɣef rebɛa n wid yemmuten llan d Iqbayliyen. Ma d agella ttargun ad ruḥen ar tmura nniḍen, acimi ttbuṭin ɣef Butefliqa d terbaɛt-is, acimi ttbuṭin ɣef At Ičumar, ḥaca tamurt taqbaylit i yebɣan tugdut, i yebɣan tilelli, i yebɣan ad teddu d ubrid nniḍen, neɣ ad teddu d wayen mi qqaren amaḍal ataram, yeɛni le monde occidental. Et les dernières élections, a Ferhat, il n'y a pas eu beaucoup de votants, justement, en Kabylie. Tamurt n Iqbayliyen, tamurt taqbaylit, tamurt n Iqbayliyen, ɣur-s 15 iseggasen ay meḥsub, ur di tefranin, ulac wid yettbuṭiyen, ḥala wid mi iḥettem lḥal ad buṭin. Abeɛda, iserdasen, imsaltiyen, yakk les fonctionnaires, wid ixeddmen ɣer lḥukuma. Ou les khebzistes, c'est ça ? Ala, wid yettuḥettmen. Axaṭer mi d agella ur ruḥen ara ad buṭin, ad sen-ssifgen aɣrum-nsen. Akka. Mi ara nwali, telḥa-d 50 iseggasen. Ay adra ɛla ḥsab-ik, aselway unabaḍ n leɛḍil, ay adra tezmer ad ternu ad tkemmel ad tidir 50 iseggasen nniḍen? Waqila tebɣiḍ ad sen-tefkeḍ, ad sen-tezzuɣer tamrart keččini. Non, non, mais c'est une question que je me pose. Awal yettawi-d wayeḍ, c'est vrai que... Ur ẓriɣ ara, Izzayriyen ad ḍebbren iqerray-nsen. Tamurt n Iqbayliyen tbegges-d i wakken ad d-tessukkes iman-is gar waccaren n leḥkem amesbaṭli azzayri. Tamurt n Iqbayliyen tewweḍ-d amdan ameqqran, amdan ifehmen, amdan yeɣran, amdan yessnen, i wakken ad terfed iman-is s yiman-is. Ok. 50 ans après, est-ce que, ɛla ḥsab-ik, toujours, l'anabaḍ, est-ce que la réconciliation est possible avec la France ? Parce que ma nwali ass-agi iḍelli, ad naf la Russie, le Japon, la Chine, le Portugal, les États-Unis d'Amérique, l'Afrique du Sud, l'Inde, l'Indonésie ont participé aux festivités du cinquantenaire. Il manque quand même la France. Fransa mačči d taluft-nneɣ. Tamurt n Leqbayel, asmi i ilaq ad tennaɣ Fransa, tennuɣ-itt. Asmi tefra lgira, tefra gar tmurt taqbaylit yakk d Fransa, tefra gar Iqbayliyen yakk d Iṛumyen. Wid ibɣan ad rebbin ccḥani d asawen, s yisem n ccḥani-agi nekkat ad ssamasen i uqbayli, ayagi nekkat ur yettwaqbal ara. Nenna-t-id abrid-nni iɛeddan, imi nruḥ di yennayer ar uxxam aɣelnaw n Fransa, l'Assemblée nationale, anda i d-nenna belli amsefhem gar tmurt taqbaylit yakk d Fransa ilaq ad yili meqqar, u ad yili d win n lemqadra gar sin iɣerfan, aɣerf aqbayli d uɣerf aṛumi. Et quelle a été la réaction justement des politiques, des députés, mi truḥem à l'Assemblée nationale, amek ttwalin l'anabaḍ, le gouvernement provisoire, cette région, cette Kabylie ? Ad n-yas, sqeblen-d yis-neɣ, fkan-aɣ-d udem lɛali, imi sterḥben yis-neɣ, fkan-aɣ-d axxam anda nnejmaɛ i wakken ad nini ayen nebɣa, wala nessekcem tamurt n Iqbayliyen ɣer l'Assemblée nationale n Fransa. Mais lukan tamurt n Fransa, yeɛni tenwa ad tefk azal i uɣref aqbayli, lukan c'est vraiment pas une poudre aux yeux, si je peux appeler ça, neɣ d aɣebbar s allen, yeɛni tezmer ad texdem ayen iwumi nsemmi s trumit une pression sur ce pouvoir, xersum i wakken ad ildi tiwwura, i wakken ama d anabaḍ, ama d ikabaren, ad ilin di littseɛ, di talwit, di tmurt n Leqbayel. Je pense que timura-agi timeqqranin zemrent, imi ad nettmeslay ɣef izerfan n wemdan, ad nettmeslay, ilaq ad d-yili wannect-agi, voilà quoi. Kul taɣawsa s lweqt-is. Parce que tura ma yella, moi je pense que Fransa, neɣ l'Allemagne, neɣ tamurt n Legliz, il y a un peu d'hypocrisie quand même, parce que il y avait un projet d'autonomie, il y a le gouvernement provisoire kabyle, et en 2001, acḥal n yilmeẓyen yemmuten, il y a eu tout ça. Je pense qu'il y a un silence, un silence, et on n'avance pas. Je pense qu'on n'avance pas. Voilà. Je sais pas si... Amer kan ur nteddu ara ɣer zdat, tili ur nessawaḍ ara ɣer unabaḍ. Amer kan ur nteddu ara ɣer zdat, tili ur d-nessawaḍ ara ɣer uzref n ufran n yimal-nneɣ, c'est-à-dire le droit à l'autodétermination du peuple kabyle. Lemmer ur nteddu ara ɣer zdat, tili neqqim di twaɣit-nni n 2001. Di 2001, ur d-hdiren ara aṭas, axaṭer ulac anabaḍ aqbayli uɛḍil di lweqt-nni. Ass-agi yella, u tikli ɣer zdat tella. Imi nekcem Marikan, nekcem timura n l'Europe, sqeblen-d yis-neɣ, u d wid i d-ifkan udem yessefraḥen, u ttaken-d awal n tegmat d win d tamuɣli lefhama i d-fkan, mazal lxir ar zdat, am wakken d lfakya tettewwa s leɛqel-is. Tudreḍ-d Marikan, tudreḍ-d aṭas n tmura, terzam ula ar Israël, a tmurt, l'Israël, alors dans quel cadre, quelle stratégie? Tamurt n Iqbayliyen, anabaḍ aqbayli d win yekkaten i wakken tamurt taqbaylit akked uɣref aqbayli ad sɛun isem gar leǧnas. Kra n wanda nruḥ, newwet i wakken ad nessefhem i wid i ɣ-d-ifkan tameẓẓuɣt d acu i, acḥal meqqer uɣref aqbayli, acḥal meqqret tmurt n Iqbayliyen, d wacḥal uklalen i sin, yiwen ad yili d aɣref s lekmal-is, tayeḍ d tamurt gar leǧnas. D aya, wagi d awal-nneɣ, anda nebɣu nruḥ. Axaṭer aɣref ur yesɛin ara anabaḍ n yiman-is, awanek n yiman-is, d win ara yilin ddaw uzaglu n unabaḍ aberrani. Am nekni, wid i ɣ-iḥekmen, mačči d nneɣ, mačči d nekni i ten-ifernen, u yerna ur heddren ara tutlayt-nneɣ, ur aɣ-ssinen ara, ur ten-nessin ara. Ɣas ttawin wid ixedɛen gar-aneɣ, i wakken ad ten-id-sbedden mgal-nneɣ, maca mačči d wid i nceyyeɛ nekni, wid i fi nettkel, wid i fi nvuṭi, wid i nefren, i wakken ad ḍebbren. Adabu azzayri d adabu aberrani ɣef tmurt n Iqbayliyen, d adabu aɛdaw n tmurt taqbaylit. Alors, quel a été le retour, ɛla ḥsab-ik, suite justement à cette visite, alors, peut-être des retours? Mazal lxir ar zdat. Kul ayen yeɛnan la diplomatie, mačči d ayen yettwaḥkun di leqhawi neɣ deg iberdan, yal lḥaǧa tesɛa sser-ines, yal lḥaǧa, yal taɣawsa tesɛa lweqt-is i wakken ad tt-id-yini bnadem, i wakken ad tt-iwali bnadem. Yiwen wass ad d-iḥḍer, ad d-yas wass anda yal yiwen ad iẓer d acu i d-turew ttejra i neẓẓa deg wayen yeɛnan anabaḍ aqbayli. Alors, une question pour toi, Ferhat, c'est Toulouse, notre amie Fadila. Tenna-k, est-ce qu'il y a des similarités avec le GPRA de Ferhat Abbas? C'est exactement presque la même démarche, avec cette différence près que nous n'avons pas pris les armes pour pouvoir constituer un gouvernement provisoire. Dans tous les cas, il faut savoir une chose. Pour tous ceux qui disent que personne n'a mandaté tel ou tel pour faire un gouvernement provisoire, un peuple qui a la latitude de choisir son gouvernement n'a pas besoin d'un gouvernement provisoire. Il élit son gouvernement. C'est un peuple empêché qui n'a pas la souveraineté sur son destin, sur la maîtrise de son destin, qui a recours à la formation du gouvernement provisoire. Et la Kabylie est dans ce cas-là, et elle cherche, à travers l'anabaḍ, à se doter d'institutions et d'une reconnaissance étatique internationale. Je rappelle quand même, vous-même, vous êtes fils d'un chahid, ad t-yerḥem Rebbi. Oui. Il y a quand même cette région, baba-k, quand même, qui a libéré ce pays, et à travers votre père, c'est des milliers et des milliers de Kabyles qui ont libéré ce pays. Donc, des centaines, des centaines de milliers. Voilà, on peut quand même leur dire un petit mot aujourd'hui. Je l'ai dit plusieurs fois, ceux qui sont morts ont fait leur devoir. Ils se sont battus pour un idéal tout à fait digne et très noble en soi. Si le résultat d'après indépendance, parce que leur combat se limitait à l'indépendance de l'Algérie, et ce résultat-là, ils l'ont obtenu avec honneur et avec les sacrifices que l'on connaît, et gloire à tous ceux qui sont tombés pour la liberté de ce pays. Malheureusement, ce qui s'en est suivi après, c'est exactement un nouveau colonialisme qui s'est installé. Après le colonialisme étranger français, il y a eu un colonialisme interne qui s'est installé. Et notre combat aujourd'hui pour la Kabylie continue le combat de nos